Dâ'remma kabhârrâ red-morèd kellas sèttong arè satèya? Bagaimana kabar murid-murid kelas 1 hari ini? Moghâ-moghâ bâ'na kabbhi, keluarga bâ'na, umat Islam è dhunnya ollèya perlindungan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kalian semua, keluarga kalian, dan seluruh umat Islam di dunia mendapatkan perlindungan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma amin. Nah, kellas sèttong samangkèn ampon ollè buku bhâsa Madhurâ, ghi. Nah, kelas 1 sekarang sudah dapat buku bahasa Madura, ya. Kita akan belajar tentang anggota badan. Bâ'na bân Bulia bhâkal ajhârâ bab anggota bhâdhân dâlem bhâsa Madhurâ, ya. Nah, sebelum ajhâr, torè maca du'a areng-bhâreng. Sebelum belajar, mari kita baca berdoa bersama-sama. A, ba, ta. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Ya Rabbal Alamin. Nah, anggota bhâdhân dâlem bhâsa Madhurâ. Ini anggota badan dalam bahasa Madura. Bulia tidak akan menyebutkan semuanya, hanya sebagian saja, ya, yang akan kita pelajari. Nah, kita akan menggunakan bahasa Madura yang tingkat paling rendah, yang tingkat yang bahasanya yang masih kasar, bukan halus, ya. Bahasa enjâ' iyâ namanya. Bahasa enjâ' iyâ, bahasa Maduranya. Ya, alhamdulillah kita sudah punya mata, punya hidung, punya telinga, punya rambut, punya mulut, punya tangan, punya kaki. Nah, anggota badan itu yang akan kita sebutkan dalam bahasa Madura. Siap ya? Mata, bahasa Maduranya mata. Sama, padâ. Hidung, bahasa Maduranya èlong. Èlong. Telinga, bahasa Maduranya kopèng. Kopèng. Mulut, bahasa Maduranya colo'. Colo', ya. Tangan, bahasa Maduranya tanang. Tanang. Kaki, bahasa Maduranya soko. Soko. Sementara rambut, bahasa Maduranya obu'. Obu'. Ya, begitu. Nah, nanti kalian belajar di rumah, bâ'na ajhâr è bungkona bâ'na, mengucapkan, ngoca'aghi bahasa enjâ' iyâna anggota bhâdhân dalam bahasa Madura. Ya, begitu. Lalu, kalau sudah belajar, kalian sebutkan anggota badan yang sudah disebutkan tadi melalui voice note. Dikirim melalui guru kelasnya, ya. Sebutkan anggota badan yang disebut tadi menggunakan bahasa Madura, ya. Nah, setelah itu, kalian mengerjakan halaman 6 dan halaman 7. Halaman 6, halaman 7. Coba buka. Siap, pon? Nah, Bu Guru bhâkal amaca'aghina tolèsan sè bâdâ. Nah, Bu Guru akan membacakan tulisan yang ada dan akan diartikan. Kalian silahkan langsung tulis angkanya sesuai dengan gambar, oke? Nomor sèttong, nomor 1, obu'. Obu'. Silahkan kalian tulis obu' itu nomor berapa, ya. Nomor 2, mata. Mata. Nomor 3, tanang. Tanang. Nomor 4, kopèng. Kopèng. Nomor 5, colo'. Colo'. Nomor enam, soko. Soko. Nah, paham ya? Paham ampon, ghi? Sudah, cukup sampai di situ. Mator sakalangkong, terima kasih sudah belajar bersama Bu Lia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.